Juulliaqqamik pillooritsi, taava ullumikkut ullumi naggataaq. Ila. Massi ingerlaneranut. Taava ammartakkanni naggataaq ammagassaq ammarnialerpara. Anuni. Sand and Sky Australian Pink Clay Porefining Face Mask. Mask. Ja, tassa tamakkuupput. Nuanneqaaq vlogmasterluni allat misigilaarlugu aamma YouTube una. Qujanaqaaq isiginnaartartunut, qujanaqaaq tapersersuisunut. Ja, qujanaqaaq. Juulliaqqamik pillooritsi. Juullimik pillooritsi, ukiumullu nutaamut ajunnginnerpaamik kissaappat. Juulliaqqamik pillooritsi. Saqqummersitsinianngikkaluarama juulliaqqami filmimik asuli naatsuaqqamik imaattunnerniaraluarama. Mona takkuteriarmat aalajangiinnarpugut, ja, juulliaqqamik pillooritsi. Ullumikkut piareersarujussuuvugut. Taava eqqarsarpunga immaqa illit aamma meeqqatigiinnissamut piareersarujoornermut piareersaqatigisinnaavatsigut. Ja. Uanga aallarteqqaassaanga læbepomade. Uanga isikka siulliunniarpakka. Illimmi? Wow. Illimmi? Uanga palette atugassara siulleq Morphe 35M. Uanga qallukka aallarteqqaassuakka una e.l.f. atorlugu. Aqqaroortumik siunissamiinnginnatta naluara sunerluta ullumikkut. Kisianni ataatsimoorniarpugut aasiit ilaqutariilluta. Isikka primereqqaarara. Taanna puertavan. Ja, puertavan. Marloriarlugu uikallangannaku. Ataaseq neriguttorlu. Taanna naneri neqqi imaalerikku. Taanna naneri uppilluni. Qanga. Uppernaaq. Taakku taanna nerigaangat qoraseeqqitigisut. Aa, taanna ikavillugu uasanaarnimmi. Taama aamma mikillutik tassani, aa. Aa. Uanga ataasiinnaq eqqaamagaakka nujat ikavillalillartut. Aa. Qassinut ukioqarpa? Pingasut? Sisamat asik. Taava igalaassaavanerukkami naneriit. Taava Mona sofamut qallertoq. Taava sunaaffa naneriit ornikka. Taava nujai saavani nujat siuti, nujat. Aa. Ikavillit ikikkami. Taava nujai ungtunum. Soorunami tamarmiinngilaq. Aa. Uanga taama misigisaqarnikuunnginnama. Taama naalanngitsiginikuunnginnama. Taava maanna 39A Morphe palette. Maanna Fit Me concealer. Qillukka aaqqit. Aaqqissorlugu. Tamassaarli. Nå. Uanga taamaalin aap. Uanga sinaani tamaat. Eqiangisarunaqakkua taama. Talinngikkaluarpara qaamanera akinnat uani sila taarsippallareerami aasiit. Kisianni, ja. Qaporujooqatigisinnaavatsigu. Maanna Stay Matte Powder. Sitsilli. Taava uanga cut crease. Tiinga. Ja. Cut crease. Maanna isikka Soft Glam atorlugu. Una Rustic Gate. Mikinerillutit illit suna juulikaavinut anornerpaanikuuvoq? Qanoq taasarpa? Inuusut. Quisartik. Nå, baby, qanormaa baby, baby bornisarput qanormaa? Asillit? Baby dollisartut. Ja, taakku ilumoorsaarpasittorujuupput. Wow. PS2. Aajuna marluk illit tunissutisiaqarnikuuvoq. Nuannaarsuarlu. PlayStation siulleq piginikuugakku saqqummeqqammisat pitaarinikuullugu. Taava PS2 saqqummernialerpoq. Nuannaarsuaq. Sunaaffa anaanakkami tunniunnialeraa. Sioqqullu kisianni tunniukkunarpoq. Taava pikkinaannarpoq. Immaqa meeraalluni pikkinaannerpaasinnaasarpoq atisat. Ingammik pinngavasoqutiginerullugu. Poortuk aqikkaangat. Tullia. Kisianni ileqqorivarput, ileqqorinikuuvarput. Juulliaqqamut atugassatsinnik tungutilluta. Maanna una qernertoq. Ukiormanna aatsaat immiusseqatigiittalerpunga ila. Maajimi. Siullerpaaq ila. Eqqaamama qaqaliivil. Imminut eqqaamama. Ulluni eqqaamallaqqittorujussuutit. Neriuppunga iluatsillugu. Piareerpoq. Inger Lyberth aperivoq: Juullimi ingammik ønskerpugut? Pinnersaatit. Hva? Pinnersaatit. Ja. Asma, uanga immaqa ukioqalernikooriarama utoqqaanngilanga kisianni. Kisianni fokuseq allamiinnerujulernikoriarmat nerisat qilanaarinerivakka. Nerisassartaa. Ja. Ataataqqisalama. Ita. Ja, juullerpaluttut nerisat. Tamaasa. Wow. Ønskigara. Erninnguaq paasitereerami sumut tuniniarnerlunga. Kaa! Ønskernikuunngikkaluarpunga imannak toqqaannartumik kisianni qaammatit kingulliit misigisimasorujuugama sooq pineq immaqa allaffimmi, soorlu computerip saavani itsianereriarama. Uninngaallunga aalavallaarnanga taava qiianerisarlunga pisarama. Taava HD-qarlunga iluarisorujorujorujunngoqqallugu soorlu. Eqqissisimanartoq soorlu. Qanormaa comfy taamani. Taava Erninnguup taava Slipknotik nuannarivakka aamma. Taava Erninnguup HD-mi Slipknotimik pisigaminga. Tungujortusagiga. Taava aamma paasitippaa. Aamma maanngilaq ullumi ammarpoq ila. Ullaaq ammarpoq. Naluara qatsunut uploaderniarnerlunga kisianni. Aamma ullaaq uploaditsoq. Taava Disney nuannarinerpaarpaasara Arialigami. Kakiarnerivara. Taava Erninnguup ColourPop taava Disney Collection. Arieliminnga suttakinngilara, suttakinngilara. Juulliaqqami ullumi ilitserneq. Uagutsinnut ullut tallimat. Ammassavara. Taava tikitsappata immaqa. Taava, ja, Ariel. Arielitat. Maanna Fit Me Concealer. Cut Crease. Ei, kuulteqinngilluunniit. Palettinuku aamma paarlakaateqattaarikka angisoorsuugama paarlaateqattaarluni. Ingammik. Kuultiinerusumik immaqa peqarpa Soft Glam? Marluk ataaseq bronzeerama. Atsinni taanna. Taki, allaanerilukkulu. Aa. Erinarsoringa. Isumaqarpoq. Taava kuultiinngikkaluarpoq, kuultimik soqarpoq. Una. Ja. Suna. Imaattoq sprayeri qillaraarnerit. Taanna Tarteminngaanniit. Qillaraarpoq. Sofia Martinsen Kielsen aperivoq, qanga piareersartalerpisi? Immaqa uanga 14-inik 13-inik qeqartussaallunga immaqa uanga. Uanga aasaq. Aamma. Aasaq ulluinnarni pinnersaq. Qeqareerlutit. Taamani immaqa oqaannarami. 14 år. 14. Kisianni piareersarneruvinnerinngilaq ila. Arlaat soorlu. Sungiusimasaannanngorlunnakka taavaatigut. Taava kisianni aatsaat iluarmiivittumik soorlu ulluinnarni atuutilerpara. Ilumoorsaarunnerillugu pinnersarlugu taamannak soorlu. Ukiormanna. Ingammik. Isima ataataarnerulermat. Adulting. Eyelinerniarama uuminnga. Imaluunniit ila uuminnga. Uuminnga. Liquid lipstick. Øjenskyggimik toqqammavileqqaarniarpara kukkusaaginnarissagama. Taava maanna Kiss qimeriaasaq. Qanga tassani killereerpoq. Kisianni sulaarfeqarniarpoq. Aa. Jeffree Star liquid lipstick isinut ajoqutaannginnut iseqqanertussannaagami. Isinut. Sunaaffa aamma eyelineri isinut ataani. Aa. Rimmel London Extra Long Lash Mascara. Qamapa ateqqaaraq. Qimeriaasaq. Nipputtoq. Ei. Boarding. Boarding. Qanoq qimeriaaserup. Aatsaannga sulaaqi. Uanngaanniit. Qimeriaasutut, qimeriaasutut. Taava aamma tussaappoq. Ima qaruja. Taama. Isima øjenskygge tammartinngilaarmi ila. Ima qimeriaasik tammarpoq. Ima qallukka siulliit. Anastasia. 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 Panittaaqqittut taama attual. Taava uanga elfimik atsittoq. Elf Beverlymik atsittoq. Anastasia Beverly. Taava ernertaaru Hills. Oh. Maanna Fit Me Maybelline New York foundation atittoorama. Illit qalipaat arlaat pigappat? 120 taava. 120? Aa. Aa, 125. Uanga marloriaannaavik ukiut 27 inuuninni anaanakkut imaluunniit angerlarsimallunga soorlu qatanngutikka ilaginagit. Juullisiornikuuvoq. Illunnaammata. Amerikamiillunga ataasiarlugu taava aappassaa erninnguaq angajoqqaarani juullisioriarlugu. Ilungersunartut. Isima qeqqani ittoq. Ittoq. No. Malikkinga. Ima ilimaqarlunga qimeriaasik supu. Aa. Taava maanna Wet n Wild contour stick. Uanga Anastasia Clear Brow Gel. Anastasia Clear Brow Gel. Anastasia. Taama. Anastasia. Anastasia. Ana. Anastasia. Ana taama. Oh. Ana. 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 Anastasia. Qipiarpa. Taava una lanceri. Ata, ata Anastasia. Ata. Ata. Atanasia. Uanga atuuteqqaarama Upernavimmi. Taava anaana allanniarai anaana. Anaana. Ataata. Ataata. Illit meerarpalaarsiisut. Taama eqqaamaniartarpoq. Taava Revolution Conceal and Define. Imaluunniit aningaasaqaraarlugu. Sunnuannarineriffiit juullimi. Sneemani immaqaluunniit Rudolf. Apumminiisi aamma Rudolf. Oqaluttuassartaa imaluunniit? Naa, soorlu. Soorlu isikkoqarnera. Immaqa Rudolf. Hiisikujun unicornimi immaqa. Ei. Apumminiisi ateqarpunga taamaallaat ataasiinnaq nalunngilara angerlaatsaavippat kusassaatinni. Kisianni unicorniutinik ulikkaarpunga. Soorlu tuttuuteqarluni ikani kuulut. Aa, unicorn kuulut. Illimmi? Sneeman. Olaf. Hæ? Olaf. Ja. Kammerat. Ata. Sisamqaanga. Taava una Stay Matte Powder. Set Stick. Nå, wingita anginerusinnaavoq. Uunga mikineruvoq. Taava una ateqissuara. Taava. Soft Glam. Minngaanneersoq Burnt Orange. Taava Rustic. Orange. Orange. Burnt appelsin. Oh. Burnt appelsin. Appelsin. Nå, taanna kusanartoq burnt orange. Appelsin. Taava una rosa lyserød. Oh. Taava ina corner har aamma mascaraanngilaq suleqaartik. Kuppartulaarlugit. Ina corner highlighti. Oframinngaanneersoq Rodeo something. Who are you? Huh? Who are you? Laura Geller killed the pony. Laura Geller killed the pony. Taava ukua mascaratikka. Ei, kukkusaa. Takkama. Ja. Illit pisiisut. Ini noqinnerisaqarmat allanut pisiititsilluni. Soorlu pisiisitsisi oqinnermi. Maanna bronzertiga una ateqqinnissaq atiapernikuu. Rimmel London ila? Aa. Bronzer. Ja, Sun Bronze. Singersarujuppunga juullermat. Juullimi singeqqasarput, ila, silanillertarpoq. Uanga eqqaama Upernavianni. Ima, takutitsilerluta taanna fritidshjem. Tassani. Klubbimi. Klubbimi. Taava takutitsilerluta cremiisassaa aappaa tigusariarluni sulisinnaat tunisikkaanni taava imaaliinnarlugu aappaluttuinnanngorlugu taava nutsiaraasuusarluni. No. Wow. Face paint. Aha. Isi imaaliinnarlugu. Taava qaavatigut Gilded Honey, taakkorpinnaq highlight atorpakka. Ingattarserlunga highlighterpunga nutsiaqarama. Highlighter. Una Yassit Anastasia Beverly Hills Glow Kit. Sugar. Sugar. Sugar, sugar. Soorpina ilinnut taanna eqqaama. Sugar, sugar. Uannu. Sugar, sugar. Sugar, sugar. Qimeriaasarsivi. Inga. Maanga nimmaneqqangalu qimeriaasaqarnikuuriaruma. Ui, siggukkersunngoru. Namilli. Taava lip linertavik una eyelinerit atingavaa. Ammarpasi. Ammarta. Taava lipinnut Anastasia Hudson. Atussavara. Hudson. Hudson. Taava uanga Red Rum Jeffree Star. Red Rum. Red Rum. Ja, tassa piareerpugut. Juulliaqqamik pilloorit. Pillooqigit, nalunngilara katteriarluta pillooqisereerluta. Neriuppunga ila qitatillu ullorsiorluarumaarlusi, nuannisarlusi eqqissisimaarlusi, nerilluarlusi. Ja. Qujanarujussuaq isiginnaaravit, takoqqikkumaarpugut ukiunut taama. Bye. Bye.